16 fulan Janeiru tinan 2024. Ministériu Saúde ho autoridade INFM realiza konferénsia imprensa kona-ba ai-moruk reajentes no konsumáveis ne'ebé maka sai preokupasaun ba iha públiku. Tanba ne'e telespetadores, atu hatene di'ak liután objetivu husi konferénsia imprensa ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk. Ita bele halo? Oke. Di'ak. Posso falar? Oke. Ida, rua, tolu. Di'ak, boa tarde ba ita hotu, ba dirijente husi INFM, Hospital Nasionál, SNAEM, DNFM, ne'ebé marka prezensa ida-ne'e. Atu inísiu antes ha'u halo be hato'o matéria husi konferénsia pers ne'e rasik atu hatete de'it ba katak ekipa ida-ne'e forma husi, ekipa ne'e hanaran Ekipa Integradu Ministériu Saúde nian, ou saúde, ne'ebé kompostu husi Hospital Nasionál Guido Valadares, INFM, ou Instituto Nacional Farmácia e Produtos Médicos, DNFM, Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus, husi SNAEM, Servisu Nasionál Emerjénsia Médika, Diresaun Nasionál Apoiu Lojístika i Patrimóniu, i Diresaun Nasionál Rekursus Umanus Ministériu Saúde nian. Ne'ebé ha'u atan ida be ko'alia hela ne'e hanesan portavós ba ekipa ne'e rasik. Objetivu husi ekipa ne'e forma hodi partilla informasaun sira ne'ebé durante ne'e la'o hela, hodi fó balansu de informasaun. La'ós, ekipa ne'e forma la'ós atu defende an ba informasaun sira ne'ebé partilla hela. Ne'ebé atu halo fó balansu de informasaun, hodi nune'e ita-nia populasaun, ita-nia komunidade em forma jerál bele bem informadu, hodi sira labele pániku ba ita-nia asisténsia saúde ou sistema saúde ne'ebé mak la'o hela. Prontu. Ikus-ikus ne'e, semana rua ikus ne'e ita hotu hatene katak problema saúde ne'e sai hanesan headline news, hanesan topik hangat iha be, ita iha média sosiál, média cetak ho média sosiál. Ne'ebé atu esklarese katak ami prontu simu krítikas hotu-hotu, krítikas hotu-hotu, sosiedade hotu-hotu, hotu komunidade, husi ita-nia populasaun em jerál. Ami simu, ami konsiente katak iha gap, iha lakunas balu ne'ebé sei iha, maibé ami iha prontidaun para atu hadi'a sistema sira ne'ebé mak la'o seidauk loos. I sistema saúde ida-ne'e hotu-hotu preokupa tanba nia impaktu diretu ne'e ba 1,3 milhões populasaun ne'ebé mak ita enfrenta hela. Ne'e signifika katak krítika sira ne'ebé hato'o mai, krítika sira ne'ebé, ou tiru, ita bele dehan tiru mai Ministériu Saúde, liuliu Sua Exelénsia Ministra ne'ebé mak loron kalan rona hela de'it, dala ruma to'o insultu privadu mós bele nia enfrenta, mas prontu, ida-ne'e mak situasaun reál atu dehan de'it katak ohin loron ida-ne'e ne'e, agora tópiku primeiru ne'ebé mak ita atu ko'alia ne'e kona-ba problema. Loos ka lae? Oke. Atu esklarese de'it katak ai-moruk stock out ne'e iha duni. La'ós la iha. Iha duni, maibé tenke bazeia ba dadus. Ita labele jeneraliza. Dadus ne'ebé mak husi Instituto Nacional Farmácia e Produtos Médicos, 30% stock out. Husi Hospital Nasionál Guido Valadares, 10% stock out. Tanba saida dadus ne'e la hanesan? Dadus ne'e la hanesan tanba husi Hospital Nasionál iha atualizasaun iha dezembru 2023, stock out 16%. Maibé depois de dia 1 de janeiro to'o agora, Ohin 16, atualizasaun ikus ne'e, 16% ne'e tun ona ba 10%. Maibé INFP mantein ho ritmu ida 34%. Ne'e tanba saida? Kuandu ai-moruk to'o, manda kedas ba HNGV. Rezolve tiha HNGV, mas nia stock out nafatin. Ita-boot sira hatene ka lae? Artinya, 100 item ne'ebé mak mai ne'e, 100 ne'e bá kedas HNGV, para bá rezolve, ezemplu de'it, rezolve fulan rua tolu nian. Mas iha ne'e mamuk ona, ne'e mak dadus ne'e la hanesan. Agora, preokupasaun ida ne'ebé mak ohin ita-boot sira husu ba Sua Exelénsia Ministra, Vise-Primeiru-Ministru, kona-ba pasiente sira ne'ebé mate tanba dehan ai-moruk mak laiha. Atu klarifika ne'e ba povu tomak, katak mate ne'e, mate iha Hospital Nasionál ne'e, númeru mate ne'e, onestamente, ami tenke ko'alia bazeia ba dadus, katak ne'e la'ós novidades foun. Tanba ne'e la'o kleur ona, ema mate ida, rua, lima, neen, mas públiku jeneraliza katak ne'e tanba ai-moruk laiha ne'e mak mate. Atu hatete de'it katak atu ai-moruk iha ka la iha, pasiente mate ne'e depende ba kompleksidade kazu ne'ebé mak ita atende, ou pasiente nia kondisaun. Nia bele, pasiente balu mate tiha ona, nia tama ona iha stage ida multi organ failure, atendimentu la'o tuir nafatin nia protokolu, esforsu hotu-hotu halo. Meius diagnóstiku ou terapéutiku ne'ebé mak iha Hospital Nasionál, kolega sira clinician, doutór sira halo, esforsu hotu halo. Maibé komu nia tama ona multi organ failure, nia isin ne'e labele responde ona ba tratamentu ida ne'ebé ita fó, entaun ne'e konsekuénsia, ne'e salah satu kauza ne'ebé mak halo pasiente ne'e mate. La'ós kestaun tanba ai-moruk laiha. Ai-moruk iha mós depende. Ita fó ona, ai-moruk iha mós kuandu tipu de moras ne'e mai grave liu ona, ita dala ruma la konsege salva. Ida-ne'e mak kontribui ba mortalidade. Ida-ne'e mak ha'u hato'o relasiona ai-moruk, karik iha perguntas ruma mak ita esplika mais detalle. Pergunta ne'e atu liga fali ba diretór INFP. Liga ba kamioneta haat ne'ebé maka kompañia Sailmago hatama iha fulan Patutuba, agora ita distribui ona ba distribuidór. Faz favor. Ya, obrigadu. Hanesan ha'u ko'alia fila ba kolega sira, Ronald iha fulan ha'u-nian baruk tantu. Hanesan ne'e, horibainhira kompañia Sailmago hatama sasán ho kamioneta haat mai. Ha'u ko'alia fila ona dehan, felizmente, sasán sira mai ne'e, maioria konsumáveis. Entaun, sasán sira-ne'e konsumáveis sira ne'ebé mak la presiza tratamentu espesiál ba prosesu transporta atu rai, sira presiza de'it maka temperatura normál baibain hanesan ita. Entaun sasán sira-ne'e agora ho kondisaun di'ak. Sasán sira-ne'e iha hela armazén laran. Agora, média sempre kestiona maka distribuisaun. Distribuisaun buat ida ke la normál. Depende ba nesesidade, depende ba pedidu husi konsumidór sira. Por ezemplu, iha Hospital Maliana, se karik nia presiza tudik ida médiku sirurjiaun sira atu ko'a ema. Ne'e kuandu la iha, sira husu mai. Ou stok menus, sira husu. Husu mai, ami konfirma, sasán ne'e sei tama iha lista ida-ne'e, halo distribuisaun. Ne'e la problema. Ne'ebé distribuisaun la iha problema. Kuandu sasán iha, ita distribui. Ne'ebé. Ya, nah, husi, se la sala tipu ai-moruk ne'e tolu. Ida mak vitál, nesesáriu, ho be esensiál. Karik husi tipu ai-moruk tolu ne'e, liuliu stok out ba tipu ai-moruk tolu ne'e, Iha hotu ka, balu de'it, se iha karik ida ne'ebé-ne'ebé, la iha karik ida ne'ebé para atu bele neutraliza situasaun, informasaun falsa ne'ebé karik. Prontu, atu responde ba ita-boot nia pergunta. Hanesan ohin ha'u dehan, 2020, ha'u enfoka liu ba be Hospital Nasionál. Tanba Hospital Nasionál ne'e hanesan lalenok ba Ministériu Saúde. Kuandu buat ruma la loos iha ne'ebá ne'e, Ministériu Saúde mak lori todan hela de'it. Ne'ebé ha'u foka liu ba Hospital Nasionál. Hospital Nasionál ha'u repete fali. 2023, dezembru ne'e, 16%. 16% ne'ebé mak stock out. Agora, janeiru, husi dia 1 de janeiro até 16 ohin ne'e, tun ona ba 10%. Dentro de 10% ne'e, iha ai-moruk vitál ne'e, ha'u esplika uluk vitál ne'e saida-saida. Vitál ne'e hanesan ai-moruk sira ne'ebé kuandu la iha ne'e, sei afeta imediatamente ba pasiente nia vida. Agora, esensiál ne'e, kuandu ai-moruk, tipu ai-moruk ne'e la iha, nia sei afeta dentro de loron rua ou tolu, kuandu ai-moruk ne'e mak la iha, nia sei afeta ba pasiente nia vida. Agora, nesesáriu, ne'e item ai-moruk ne'ebé kuandu la iha, ita bele buka alternativa seluk, plan B. Ita bele buka nia alternativa seluk. Agora, tipu husi vitál ne'e rasik, tipu ai-moruk sia mak la iha, stock out. Ne'e bazeia ba dadus vitál. Agora, esensiál, 20 item mak la iha. Nesesáriu, 11 item mak la iha. Entende? Hamutuk 40 item mak sementara stock out, ne'ebé reprezenta 10% husi Hospital Nasionál. Karik entre husi tipu tolu ne'e, ezemplu, hanesan iha vitál sia, iha ne'e, bele mensiona. Prontu, ha'u la lista ne'e iha, mas ha'u mensiona ida rua de'it. Se vitál ne'e hanesan be midazolam, ai-moruk ne'ebé mak halo sedasi, fenobarbital ho propiltiuracil. Agora, esensiál ne'e mak hanesan ciprofloxacin, antibiótiku ne'ebé mak halo tetes matan nian. Ne'e mak la iha. Ne'e mak tipu ai-moruk sira-ne'e. Iha lista, se ita-boot sira hakarak asesu, orsida ami fó. Ne'e ka? Entaun signifika, foin lalais, horiseik ne'ebé mak ita-nia pasiente mate ne'e, mate la'ós tanba stock out ai-moruk la iha ne'e mak sira mate de'it. Ai, ne'e mak tipu tolu. Ne'e mak ha'u tenke, kolega jornalista sira, ha'u respeitu tomak, hanesan ita-boot sira kuandu rona informasaun ne'e, ha'u husu ita-boot sira para halo investigasaun, investigativu, para rona informasaun loloos, hodi fó informasaun husi fontes loloos para kuandu partilla ne'e tenke kredivel. Se lae orsida versaun ida ne'e, versaun ida ne'e, ladún di'ak. Atu esklarese de'it tan katak pasiente sira-ne'e mate la'ós tanba kestaun ai-moruk la iha. Hanesan ohin inísiu esplika tiha ona. Sira-nia severidade moras ne'e, gravidade moras ne'e mak ai-moruk sira ne'ebé fó hotu ne'e, nia la responde. 10% ida ne'ebé stock out ne'e, ne'e ita konsidera sei standar hela. Ne'e ka? Mais de 20% ne'e ladún tolera ona. Ne'e ka? 10% mak la iha ne'e, alternativa seluk ita bele foti. I atu esklarese kona-ba sistema, oinsá atu asegura estok estavel hela de'it iha Hospital Nasionál ne'e iha maneira rua. Primeiru, iha maneira tolu ita bele dehan. Ami halo kuantifikasaun, Hospital Nasionál halo kuantifikasaun, ne'ebé hato'o ba Diresaun Nasionál Farmásia e Medikamentus, i depois hato'o mai INFPM. Nia dalan ne'e hanesan ne'e. Hodi halo kompras anuál, bazeia ba kuantifikasaun. Segundu, kuandu ami halo pedidu emerjénsia, diretamente la liuhusi DNFM, diretamente mai husi INFPM, fatin ida agora ita tuur ne'e. Hato'o ba katak ami presiza ai-moruk urjente. Mas depende, sira estok la iha, entaun sira halo justifikasaun katak sementara estok iha INFPM la iha. Entaun, HNGV iha mekanizmu rua tan. Sira halo, ami halo, HNGV anteriormente halo ona estabelese ona kontratu MOU ho kompañia rua, Istana Farmásia ho Bethesda. Ne'ebé, kuandu estok la iha, sira mak tenke bá buka. Sira mak tenke supply mai fali HNGV. mas ho kuantidade, ho karakter emerjénsia. La'ós supply para be sustenta fulan rua tolu tinan nian. Emerjénsia de'it. Sira-ne'e rua, kompañia rua ne'e atu responde ba emerjénsia de'it. Ne'e ka, kolega sira. Agora, ida fali, ohin ami halo diskusaun, antes mai tuur ne'e ami mós halo ona diskusaun katak fatores ne'ebé mak kontribui ba stock out, ba ami sira lideransa foun mai ne'e, ne'ebé mak foin mai aprende sistema tama ne'e. Fatores sira mak kuantifikasaun husi Diresaun Nasionál Farmásia e Produtus Médikus ho INFP ladún iha komunikasaun di'ak ne'e ba diretores anteriores ne'e. Ne'e mak nia konsekuénsia ne'e mak ami mai hodi buka nia gap, problema ne'e iha ne'ebé, ami tenta hatene, identifika duni, i depois ami hadi'a, ya. Ami hotu-hotu iha ne'e ne'e kompromete katak atu hadi'a no responde preokupasaun povu tomak nian em geral. Ya, mas tenke fó tempu. Fó tempu tanba ami mós, kuandu ami mai foufoun labele halo milagre buat barak, husu nafatin ba povu tomak atu pasiénsia, ami loron kalan servisu hela de'it, dala ruma kolega sira balu servisu to'o oras jam 2, jam 3 mak toba. Ida-ne'e ha'u tenke onesta ba públiku para hatene. Tanba kestaun preokupasaun públiku nian, no interese ba ema hotu nian. Se iha tan pergunta bele husu diretamente ba ha'u mós di'ak ou espesifikamente ba kolega sira tanba ne'e reprezenta husi Informasaun katak stock out ai-moruk ne'e desde iha tinan 2022, tanba Ministériu Saúde, kompañia hamutuk 22 ne'ebé Ministériu Saúde estabelese kontratu iha tempu ne'ebá, la tama ai-moruk to'o karik. Prontu, atu responde ida-ne'e, ha'u entrega ba Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia e Produtus Médikus para atu responde ida-ne'e. Di'ak, obrigadu. Hanesan ne'e. Dala ida tan ha'u loos atu bahasa kan dengan bela diri. Ami foin komesa ami-nia mandatu iha outubru, mai ho nia kompleksidade problema oioin. Inklui orsamentu do Estadu mós la iha. Entaun ami mai ami halo servisu, ami hateke ba oin. Saida mak agora ami enfrenta, ami buka solusaun ba problema. Agora ami konsege hola ai-moruk uitoan tama mai, i bele responde ba situasaun agora. Kestaun ne'ebé mak agora espalla iha públiku, kuandu ita rona, ita-nia na'i-ulun balu ko'alia ho sobre sira-ne'e, ami la iha dadus kompletu kona-ba ne'e. Satán, buat ne'e akontese tiha 2022. Iha Ministériu da Saúde, iha instituisaun, Gabinete Inspesaun de Saúde, nia mak iha podér tomak atu bele haree ba situasaun sira hanesan ne'e. Tanba ne'e, ne'e sensitivu, kolega média sira bele halo konfirmasaun ba guias iha Ministériu da Saúde para atu bele hetan klarifikasaun loloos. Tanba wainhira ami mai simu ami-nia handover mandatu ne'e, ami la iha relatóriu kona-ba ida. Ne'ebé, halo favór, ha'u deskulpa, ha'u labele fó resposta ne'ebé mak klaru ba média, maibé buat ne'ebé ami hatene, ami tenke ser ko'alia hanesan. Sente hanesan. Jadi, formal, oinsá Ministériu Saúde nia resposta ba liuliu atendimentu médiku sira iha postu saúde sira. Tanba tuir informasaun katak iha postu saúde balu taka, tanba nia pesoál saúde balu ne'ebé mak nia la'ós ministériu mak kapás, ne'ebé kontratu mak boot. Mais ou menus atu rezolve ne'e, oinsá tanba katak dala ruma populasaun para atu bá halo tratamentu saúde, dala ruma tenke médiku sira la iha atu halo tratamentu. Prontu, i ita-boot sira rona, ida hapara kontratu ne'e. Hapara kontratu ne'e, kontratu kuaze mais de 1000. ne'e uza fundu COVID. Uluk ita hetan iha tempu krize, ha'u bele dehan krize, iha COVID nia laran ne'e, ita rekursus umanus menus, entaun ita tenke rekruta para sai hanesan forsa de traballu ba iha momentu ne'ebá. Agora COVID hotu ona, situasaun normál ona, osan atu halo pagamentu ida-ne'e mós la iha ona. Signifika automatikamente tenke kontratu ne'e para. Kontratu ne'e para, Ministériu la'ós nonook de'it, sira mós iha planu para atu responde ba ida-ne'e. Se kontratu ne'e para ona, rekrutamentu la'o ona manas hela, iha fatin ne'e duni. Rekrutamentu la'o ona manas hela, HNGV nian konklui ona, pode ser ohin no aban bele publika sai ona. Para responde uluk lai HNGV, restu ne'e sei halo interview, ou balu selesaun dokumentus, interview la'o ona manas hela. Ne'ebé ha'u rona, tuir informasaun ne'ebé mak la'ós ha'u-nia kompeténsia, tuir informasaun ne'ebé ha'u rona, dehan sira akompaña mós husi be Komisaun Anti-Korrupsaun. Ne'ebé selesaun ne'e la'o transparente. Ne'ebé ita hein de'it, ne'e kestaun tempu. Atu responde ba preenxe gap sira iha ospitál, ospitál referrais, ospitál nasionál, referrais rejionál, to'o sentru saúde ne'e, ne'e kestaun tempu de'it. Semana ida-ne'e, ospitál nasionál rezolvidu ona. Tanba ohin publika sai, bainhira ohin no aban publika sai, sesta hanesan ne'e, bele asina kontratu, komesa daudaun servisu ona, hodi responde ba preokupasaun em forma jerál, liuliu em termos de asisténsia klínika, asisténsia médika. Ne'ebé ospitál, sentru saúde sira-ne'e, hein tempu de'it, ne'e ka? La'o ona manas hela, hein tempu de'it, pode ser fulan ida-ne'e bele konklui. Karik ha'u husu, mais ou menus, ajuda porta-voz Fretilin, konferénsia de imprensa ne'ebé loroloron ka, ou balu masih depende? Prontu, konferénsia pers ne'ebé husi média Palácio das Cinzas, ne'ebé mak koordena ho ami sira ekipa ne'e, ekipa téknika iha terrenu ne'ebé la'o servisu ne'e, dehan semanalmente halo. Semanalmente, mas ho tópiku ne'ebé mak diferente. Ohin ita ko'alia kona-ba ai-moruk, ba semana oin karik ita ko'alia kona-ba rekursus umanus, ou ita ko'alia fali reajente, ne'e depende. Ita-boot sira sei hetan informasaun husi média Palácio das Cinzas, ne'ebé lidera husi maun Carrington. Tanba dala ruma, ami atu asesu informasaun ruma, ami atu konfirma depois halo publikasaun notísia dala ruma susar, dala ruma tarde tiha depois. Pelumenus ida-ne'e ami hakarak média mós husu, pelumenus iha sé karik, pelumenus alerta para ami hakarak konfirma ke data hanesan ne'e, oras hanesan ne'e, ami hakarak, pelumenus MS mós ajuda ami média para ami. Loos. Tanba ami mós presiza rekolla informasaun, dadus sira ne'ebé tenke kredivel, tanba ami hato'o ba ita-boot sira, ita-boot sira partilla ba ne'e, labele iha versaun oioin. Husi ami ne'e, tanba ami mai ho ekipa. Entaun tenke informasaun sira-ne'e ami rekolla hotu, dadus sira-ne'e ami rekolla hotu, mak ami semanalmente. Semanalmente, orsida bele konfirma ho maun Carrington para konferénsia ne'e bele halo hanesan ohin ha'u atualiza ne'e. Se iha ne'e 30, inísiu ha'u 34% stock out. HNGV 10% stock out. Se karik semana oin mak ami atualiza fali, será que dadus ne'e sei nafatin ka, menus ka, ou be aumenta? Ida-ne'e mak objetivu husi ita halo press release hodi atualiza nafatin, ita-boot sira akompaña nafatin progresu i dezafiu ne'ebé mak Ministériu Saúde rasik enfrenta iha agora daudaun. Pergunta ida husi ba diretór SAMAS INRPM. Ami rona katak iha tempu ne'ebá, INRPM, sei hanesan SAMAS ne'e, enkamiña pedidu ida ba Ministériu Saúde atu halo adjudikasaun ba, atu adjudikasaun, loke konkursu públiku ba iha fornesimentu produtu medikamentu iha tinan 2022. Mas iha altura ne'ebá Ministériu Saúde la responde, no ikus mai halo adjudikasaun direta. Karik ne'e oinsá, bele esplika uitoan. INRPM iha koñesimentu ne'e ka? La, ha'u hatete, ami foin komesa outubru, ne'ebé la'ós kompeténsia ami-nian atu responde pergunta ida-ne'e. Tanba ne'e estrutura SAMAS nian, ho governu anteriór maka, ou governu agora atuál, karik ha'u la hatene, sá ha'u la iha informasaun ne'e, ha'u mós la iha kompeténsia atu responde ba kazu, pergunta. Obrigadu barak. Ok. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ita akompaña ona konferénsia imprensa iha SAMES nian. Husi edifísiu SAMES, ha'u Sabina Sansa, ha'u-nia belun Noé Magno, fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.